Ísland. Ísland er hjarta mitt, rautt eins og blessað blóð. Það brennur eitt kveld í geislum og verður þá ljóð. Ekkert land á eins fíngerð og fögur hljóð. Fiðla míns lands er röddin þín, móðir góð. Ísland er sjálfur ég, þegar ég brosi best, með blikandi vín á glasi og fallegan hest, og hún og ég erum bæði í söðulinn sest, og sumarblóminn og fuglarnir hylla sinn gest. Ísland er líf mitt, sál mín í sólskins mynd, sóley og fífill, engi, hvammur og lind. Úr blámanum stekkur ljóssins háfætta hind og hoppar niður þess gullna öræfa tind. Ísland er þetta sem enginn heyrir né sér, en aðeins lifir og hrærist í brjóstinu á mér. Hver blær frá þess væng sem ljómandi eilífðin er. Ísland er landið sem framtíðin gefur þér. Vornótt eina er heiðblær hristi himindögga bjarkarkvisti og fölva fjalla tinda færðist bjarmi af morgun sól. Langt í dalsins friði frammi fætist hann í grænum fammi. Þar við upptök austur linda átti hann sitt fyrsta ból. Og í logni ljósara nætur, lítill hestur brölti á fætur. Enn eitt lífsins undur skeði inn við hjarta þessa lands. Hróðug gnegg þá heyrðist gjalla hátt á milli blárra fjalla. Hóf þar flugin frjálsa gleði fífilbleikrar móður hans. Létt og mjúkt hann laut af henni. Ljósrauður með stjörnu í enni, fullur af allskyns óróleika, ungrar þrár og saklaus blóðs. Þystur í sopa volgan var hann, votan munna spena var hann, fjalla hrissan kvika og keika, kumraði slitur vögguljóðs. Síðan út í sumardaginn, sólskinið og vestan blæinn, gekk hann sæll með sinni móður. Sýndist nemma hreinan gang. Engin vissi folald fegra, fótfadara og yndislegra. Heldur en þá hann hýr og góður hljóp í dalsins mjúka fang. Ungur tók hann afar spretti. Upp í háa loft þá skvetti sínum skæða aftur enda, árás hverar lyftur snögg. Hátt hann sló og hvergi smeykur, harla djarfur var sá leikur er í galsa, lét hann lenda á ljóssins geislum bilmins högg. Augun mildu myndu á vorið, mjúkum dansi líkti sporið. Það var eitthvað í hans fasi ilmi blómsins runnið frá. Sér hvert óspilt auga festi ást á þessum litla hesti þegar hann svaf í grænu grasi grandlaus sinni móður hjá. Gott var lífið, ljúfir dagar, lækjarniður, sumarhagar. Stjörnufákur, ör og ungur, ós og gladdis skefja löst. Fórum kosti þó að þrengjast þegar nætur tóku að lengjast
Himinn blár varð brúnaþungur, bliknu stráin komið haust. Hrörnun jarðar hafði að spotti hálfur máni og kaldan glotti. Bráð þá mildu ángri í auga æsla belgsins frá í vor. Bar úr fjarska fnæs og stunur, hurðu blandin dauðagrunur. Hélu feksta hófa drauga, húmið rak kleif og skor. Vetur gekk í garð með ergi, grimdar kulda og snjóa fergi. Ófær gerðist að hann varði út í gánsins dapra slóð. Hurfu í fylsni hvít á valsins, hinstu mosatæklur dalsins. Undir að háu heiðarbarði himdi klungrað fjallastóð. Yfir gengu gusur tíðar glóru lausrar norðan hríðar, orpni klaka ennis toppar eyrna snepla löndust við. Fjarri veröld hús og heia, hungur gangan varð að þreyja, litlir og stórir loðnir kropp. Látlaust skulfu lið við lið. Eins og hnoðru í óttaslegin, öllu skjóli hjartans fegin, stóð undir bringu stoltrar móður, stjörnufákur, vorsins son. Þannig var þá þessi heimur, þjáninganna og dauðans geimur, þar sem stormsins andi óður ögraði sífellt hverri von. Tíminn leið og harðar hungrið svarfað skepnum jarðar, fjallarrissan fífil bleika flýði loks sitt kæra barn. Hrekkið saup hún særð og lotin, senn var lindin hvíta þrotin, tærð og sjúk hún tók að reyka til og frá dalsins hjarn. Hnoðurinn elti, uns hann náði uppsprettunni sem hann þráði, greip júrið taki trilltu, teygaði sæta mjólkur veig. Gjöful móðir gat hei meira, glefsaði snöggt í sonar eyra, og með hneggi æðis viltu örend niður í snjóin neyð. Einn hann stóð í auðnaríki yfir hinu bleika líki, hríðar barinn, harmi lostinn, hjartað í einu fraus og brann. Vað sem byði hann fyllri fregna, furðu honum þótti gegna hversu ástar augun brostin innilega mændu á hann. Loksins þegar leið að kveldi lísti kófið bjarmi af eldi, blóðrauð sól er seg til viðar seildist gegnum skýjarof. Iðan hvarf því óðum hægði, út við sjónhring mökkin lægði, færðist andi aftan friðar yfir voldugt mjallarhof. Gullin opnir geisla þræðir, glíti slóu á fjöll og hæðir, loðin þúst og löngu freðin ljómaði í skýni kveldroðans. Yfir sinni sælum móður, sonurinn ungi vakt, í hljóður, draup á hvítan dánarbeðin dögg frá votu auða hans. Skiptum áttir skömmu síðar, skulfi lofti hlákur þýðar, leistu úr banni landsins gæði, léttist stjörnu fásins spor. Röltan burt frá bleiku líki, blátt var ennþá lífsins ríki,
drepið gat heit auðin skæði drauminn mikla sól og vor. Örður einsla út í gámsins, auðn og myrkur heiða vángsins, hans í kögla, hörku og seglu hafði laumað smátt og smátt. Æ, hann stóðst hvert áhlaup betur, eftir þennan fyrsta vetur kom sem málmur dýr úr deglu, djörfum toppi lyfti hátt. Árin hurfu á aldavegi og á björtum sumardegi eitt sem stóð á stóra skeiði stoltur fóli vetra sex. Niður bóa faxið flóði fjörsins tinna í augum glóði þegar sjónin hófst móti heiði himinn blámanns yndislegs. Hæst hann bar á rossa þingi, harðast tróð á möl og lingi, skjótast þautum stokka og steina stórhöfðingi fjallarans. Var sem ör í ljósum loga lyfti sér af spennt boga þegar stemdi í orku eina æsku þrungin vilji hans. Þarna stóð hann stæltur hlynur, styggra trippa besti vinur, sumar yndi á ýmsar lundir hans veru lék og skein. Fór þó eins og óljós tregi enn þessa fornu vegi. Heiðar barði einu undir, örglaði á hvít og skýnin bein. Hann þá allt í einu sperti eiru næm og nakkan kerti. Svipusmellir, hundgá, hlátur, hófadinur, færðist nær. Inn í veröld útlaganna ætti flokkur byggðarmanna. Gust mikill og kampakátur kanna hugðist slóðir þær. Steig þá fast í hófin harða hlaupa gikkur allra jarða. Var sem eldur yfir flætti er af stað hans flokkur rann. Sá ei geri sjálfrátt fangi sem var til á útigangi. Stjörnu fákur fremstur ætti frelsið söng í kringum hann. Sviknum brann í brjósti hatur. Böðst oss kannski skjól og matur þegar voði fross og fanna fórum héruð þessa lands. Hverju var í veganesti vikið að brottu reknum hesti, hvenar hefur miskun manna munað eftir þörfum hans? Yfir dali, ár og hlíðar, abalhraun og grundir fríðar, leitar menn með ópum eltu öræfanna viltu börn. Loksins þau á löngum flótt, lömuðust af þreytu og ótta, heyrðu varla er garmar geltu, gáfu loks upp alla vörn. Heimir rétt þeir flokkjum flændu, flöskum lyftu, bauga tæmdu, síðan með sín bönd og beisli býstnar reyfir lættust inn. Hér þó lenti í handaskoli, hóf sig óðar rauður fóli yfir þá sem þrúðum við geistli. Það var stjörnu fákurinn. Hitta vildan hreikna skálka, höggið lendi á vinstri kjálka bónda eins og blóðið spýttist, bölvaði sá og gerðist fúll. Aðrir snöggvast undan hrukku en að vermu spori stukku á þann rauða, að höfði nýttist helsið sára, kaðalmúll. Logn brá fjeldsins ljóma stöfuð, lagðist mjúkt, glófext höfuð.
friðarskin um fjöll og hálsa, faðmaði blítt hinn unga þræl. Augu dökk í djúpum kvíða, drukku móðu blára hlíða, og þú sögðu fagra frjálsa fjalladrottning, vertu sæl. Skömmu síðar hélt á hafið hlaðið skip og mekki kafið. Niðri lest í dimmum drunga drúftu íslensk markaðshross. Þögul kös á þorsta kvalin, þrælmennskunni á hendur falin. Yfir stafn með þykju þunga þeytti saltur hrannar hoss. Óttin svam í sjúkum augum, sjónin óð í rauðum baugum. Eins og draumur ægilegur öfugt mara tímans skreið. Allt var glatað, allt var horfið. Aðeins skipið, löðrið sorfið. Ekkert viðnám, engin vegur, engin vissi hvað hans beið. Upp úr þessu kalda koli kumraði stundum rauður fóli sárt og veikt sem vildi að spyrja vita þeir um dalinn minn. Var þá eins og andvarp bæri að og dapurt hvíslað væri. Nú fyrst er þitt böl að byrja, blessaður stjörnufákurinn. Sjórinn aftur svall í eyra, síðan vissan ekki meira, fyrir en óþekkt land úr leigi lyftist með sín grænu tröf. Burt hann var frá borði leittur, bugaður, svangur, þyrstur, meittur. Og sama sólskins degi síga látinnir í gröf. Glumdi í haka, gall við hamar, geisla sá hann aldrei framar. Niður í undnum yðrum jarðar upp frá því var líf hans treynt. Vonlaust dýr með drep í hjarta, dró hann kolavagnin svarta gegnum fjallsins geilar harðar, geist þar kendi snemma og seint. Loks í tauminn tók að rykkja, treg og úfin húðar byggja, þegar á döpru rökkur ránli rann í brjóstið horfið þeir. Farfi rík hinn rétti lítur, rauðahárið blaknað slítur, faxið dökkleitt strí á stánli, stjarnan hvíta sástei meir. Næturferðli líktist löngum lífið í þeim námagöngum. Inn í höllu steinsins styrkri stígu húmsins púkar dans. Þó varð bjart í þessu fjalli þegar inn að hestsins stalli klöngraðist einn í kolamyrkri karlinn Lotni, vinur hans. Yfir makka, mön og lendi, margt eitt kvöld var strokið hendi, líkt og fingur fjötrum háðir fálmöðu launvopn hættuleg. Tautað var í opið eyra, enginn þetta mátti heyra, við erum þreyttir þrælar báðir, þú ert fangi eins og ég. Hóf þá skepnan höfuð lotið, hristi tagli stutt og rotið, snoðin fæðist flipi að vanga, flættum myrkri kraftaverk. Hókin karl varð hraustur strákur, húðarbyggjan stjörnufákur, framundan var leiðin langa, ljómaði morgun sóli sterk. Fór á bakinn frjálsi pilt
gildur, frísaði jórinn loga gildur og af stað með stormsins hraða stökk í bjarta norður átt. Hafsins voð hann heitur þæði, höfuð rautt við skýin gnæði, heyra mátti geiminn glaða glimja tíðan hófa slátt. Risu úr hafi háir tindar, hnigu mjúki þóku lindar, strákur hló og söng við sumri, sólgin í hinn djarfa leik. Langt við Íslands afrétt frammi, áða roks í grænum fammi, heilsaði þar með hlýju kumri, hrissa, ung og pífulbleik. Síðla kvelds í hamri hljóðum, hrukku upp af draumi góðum karl og byggja, bliki skæðu bjarmi sló á svartan öf. Jörðin tók að titra og stynja, tröllaborgin var að hrynja, loksins eftir langa mæðu, laugst nú saman þeirra gröf. Ein fari. Loks er ég komin heim í hof þinna jökla, hljóðpípuleikari Jónsmessu nótta. Rautt við íshjarans rönd hefur lítið blóm, rót sína fest í bergi, eitt. Svala lindir frá sólbráð hríslast ökla, sviðin eyðist með hverju skrefi, lokið er flótta, heiðríkja fyllir tímans og rúmsins tóm, tál og evi leynast nú hvergi, ég finn ekki framar til ótta, fel mig guði landsins og spyr ekki neitt. Fyrsta jurt vorsins. Vorið í dalnum opnar hægt sín augum. Yljar á ný með vinar bros í ljúfum. Eins og þá barnið rís af rökkusvefni, rauðhvítar stjörnur ljóma á grænni þúfum. Augasteinn vorsins, lambagrasið litla, löngum í draumi sá ég þig í vetur. Guði sér lof að líf þitt blómstrar aftur, líkt þeirri von sem aldrei dáið getur. Viðkvæmu blöð. Ó, feimna holtsins fegurð, fagnandi hér ég stend og einskis sakna. Nú skal ég aldrei tala fátækt framar, fyrst ég má ennþá horfa á yður vakna. Í Guðs friði. Það er nótt, öræfa kyrðin svo djúp, að fiðrildin heyra þegar stjörnurnar snúa sér upp í engi rekkjum geimsins, bak við tindrandi sparlög norðurljósa. En í körfum sem trjágreinar vagga, dreymir þrastabörn flug við hlýbrjóst, sem er að fyllast af tónum í nýjan óttusöng og ár og lækir stilla hljóðfærina slíkri ástúð að bíjandi niður þeirra veitir sofandi líkama jarðarinnar
undursamlega frá. Að hvílast í þessari máttugu þögn á svæfli þjóðsögunar, undir dúnmjúkri húmblæju, sveimandi milli ljóðs og ástar og renna hálfuluktum augum frummannsins inn í galopin fjöllin. Mikil er sú hamingja. Þá verða öll orð tilgangslaus. Þá er nóg að anda og finna til og undrast. Maðurinn í landinu, landið í manninum, það er friður Guðs. Íslendingaljóð. Land míns föður, landið mitt, laugað bláum straumi, eilíft vakir auglit þitt ofar tímans glaumi. Þetta auglit elsku mér, ævi vor á jörðu hér, brot af þínu bergi er. Blik af þínum draumi. Hvíslað var hulduland, hinst í vestan blænum. Hvítan jökul, svartan sand, söng í hlíðum grænum. Íttu þá á unnarslóð, austmenn, verndir frelsis glóð. Fundu ei, og urðu þjóð úti í gullnum sænum. Nú skal söngur hjarta hlýr hljóma af þúsund munnum, þegar frelsis þeirinn dýr þýtur í fjalli og runnum. Nú skal fögur friðartíð fánan hefja ár og síð, varpa nýjum ljóma á líð landsins sem við runnum. Hort sem krýnist þessi þjóð þyrnum eða rósum, hennar sögur, hennar ljóð, hennar líf við kjósum. Ein á hörpu íss og báls, aldast lag síns guðamáls, æ hún leiki, ung og frjáls, undir norður ljósum. Áttirnar kvaka. Bráðum er brotin bærin minn á heiði. Hlýtt var þar stundum, hann er nú í eyði. Man ég þá daga, margt var þá á seyði. Ungur ég undi, úti varpa grænum, horfði á reikin hverfa fyrir blænum. Þar heyrði ég forðum þýtin yfir bænum. Fuglar þar flugu, frjálsir vængir glóðu, lokkandi súr lyfti blárri móðu, það voru svanir, söngfuglarnir góðu. Hátt upp á heiðum hvítir fuglar vaka, vængjunum stóru veifa þeir og blaka. Það eru áltir, áltirnar sem kvaka. Handan af hafi, heim í auðnir fjalla, vordærin snemma, vilta hópin kalla, þá er nú sungið,
sungið fyrir alla. Varp hólmans væna vitja þær í skyndi, senn kemur æskan sumardagsins yndi, ljómandi fjaðrir leika fyrir vindi. Kyrr eru kvöldin, kviðið er þá fá, sofa í hreiðrum svanabörnin smáu, víðbláminn styggir vötnin djúpu og bláu. Hringaðir hálsar hljóðar taka dýfur, árvakur skari öldufaldin klífur, andi guðs friðar yfir vötnum svíður. Sólfögur sumur syngja þær og vaka. Höstnætur síðla halda þær til baka, ungar og gamlar, álftirnar sem kvaka. Mars er að minnast, margt er enn á seyði, bleikur er varpin, bærin minn í eyði, syngja þó ennþá svanir fram á heiði. Brot. Svo lifna blómin eitt ljósan dag og lóan kvakar í mónum og fjallið roðnar af feginleik og fikar sig upp úr snjónum. Og börnin hlæja og hoppa út með hörpudiskana sína og einn á skél yfir fjörð ég fer að finna vinstúrku mína. Ef ég segði þér allt sem ég sé og heyri er svífur húmið á skjá og værðin sígur á víkingadagsins, ég veit að okkur rétir þá. Ég get ekki sofið. Ég get ekki sofið, það gustar anda minn, því sorgin að austan og sunnan og vestan í sál mína leitar inn. Ekki segði þér allt sem ég sé og heyri, þá svæfirðu lítið í nótt. Því ferjum sem veröld hins vesæla skynjar, ei verðam á framar rótt. Og getur sá sofnaður hlustar á hjörtun sem herp, past í sársaukans glóð og getur sá fylst er að hafinu flýtur ef hafið er dauða blóð. Ég get ekki sofið, ég get ekki sofið. Það er guðað á skjáin minn. Ég mæni, ég hlusta og söguna svipir í sál mín að leita inn. Þar píslana vottar vonbrigðin syngja. Það er viðkvæm í söngum þeim. Hvert hár er feldu, hvert sár er þeim sveið, mjög sækir í rökkrinu heim. Og framundan opnast mér harmleiksins heimur, hver hræðileg sköp og blind. Ég sé smælingjan laumast í afdrepsins arfs sem ögrandi beinagrind. Ég finn nálykt af allslausum molnbóga börnum sem örmagnast nakin og gleymd. Ég sé úrkastið vilta í hyldýpið hrekjast. Guð hjálpi þér mannlega eind. En lengra ég horfi og auðvaldsins örn yfir auðninni hlakka ég sé. Það er hlegið að tárun, hrækt á sárin. Allt hringsnýst völd og fía. Það er hjalað kærleika, sannleika, sælu. En sæk einhver hugsjón nær, dynja hrópin og ópin frá hræsnandi tungum sem heimta að þokist fjær.
Þeir tala Krist eins og konungsins hjarta og kirkjuna sækja þeir heim og kyrja þar sálma trú sína og traust. Hvílíkt tómhljóð í sálmunum þeim. Jú, Kristur mikill í fornaldar fjarlægð og fögur hans kenning sem orð. En vegi þessum skilningi á skiptingu auðs og skrafinu matarlaus borð. Þú gefið sér hungruðum betlara brauð, hvað bjarga það, volaðri sál? Að vegsama guð fyrir eigin arð er annað og sjálfsagt mál. Í sókn þessa lífs er hver sjálfum sér næstur. Og samúðin himninum geymd og værðin sígur á víkinga dagsins. Guð veki þig, mannlega eymd. Ó, öreigi, öreigi, fordæmda fórn með fölva dauðans á kinn. Þú ert náttúrubarn. Því þín móðir moldin og maðkur bróðir þinn. Í sekt ertu fæddur. Í sekt muntu deyja, þú sér og þú heyrir skammt. En augu hins blinda og eyru hins daufa, þú opnar að lokum samt. Því þitt hjarta Guðs hvað sem heimurinn segir og himinsins eign þín sál. Og gegnum þitt þrælkaða þögula blóð hljómar þrumunar volduga mál. Á fætinu skakka og hendinu hnýttu mun harðvíkin brjóta sitt stál. Þig leiðir til sigurs hinn ljósa sveit sem leitt var fyrrum á bál. Þér hungru og þystu, þér hrjáðu og smáðu, hvort hræðist þér söguna lok? Eða finnir ekki þá blessuðu bræður sem bera meistarans og ok? Æ, hvar eru þeir er sálmanna sungum og sátu í kirkjunni gær? Eða heyra þeir ekki að Guðs og hrópandi rödd er hjartað sem veikast lær? Þér útburðir mannkyns með hatur í hjarta og hataðir öll fram af öld. Þér þjófar, þér skækjur, þér afhrök Guðs ættar, hvert ætliðir vinnir í kvöld? Eru hallirnar opnar hjá höfðingjum viðar að hýsa hvern þreyttan gest? Eða kannski þeim finnist að fóru gatan og feigvin hæfiður best? Ég get ekki sofið, ég get ekki sofið. Það gustar anda minn. Hvert tár fellur, hvert sár svíður í sál mína leitarinn. Ef ég segði þér allt sorginnar þungum sem syndar hans nauða þjá, er vonlaus hans starir í vetrarökkrið, ég veit að þú grétir þá. Götuna fikar sig fölur snáði, en frost úti og snjór. Húfan gömul og garmarnir rifnir og götótti sokkar og skór. Hann skimar strætin hikandi og hljóður og höktir í næsta skjól. Hann á engan föður og engan móður og engan guð eða jól. Hann hniprar sig saman í horni dimmu með hörku steinsins í svip. Og náttrökkrið felur við barminn blakka inn barnunga við sjálfsgrip. Hér hýrist hann nótt eftir nótt og breyðir á nekt sína skuggans húm. Hann á enga systur og engan bróður og ekkert ljós eða rúm. En augu hans brenna eins og blikandi neistar frá báli sem sloknað
Þau smjúga eins og örvar í strætastrauminn sem stimpast, kemur og fer. Svo stingur hann sér og gerir gælur við götunnar harða sand. Hann á enga frændur og enga vini og ekkert föðurland. Götunnar sonur er 11 ára og enginn veit hans kyn. Örlögin sköpuðu hann eitthvert kvöldið við ástríðu logans skín. Hvort pabbinn var morðingi og mamman þjófur sem mættust stundarbil veit enginn maður, en allt er blessað sem almættið stofna til. Hans daglega pund er að draga fram lífið daunill og foruð torg og berjast að grimd eins og skinnlaus skepna við skítinn í stórri borg. Hans hugsun er frost og hungur og hosti, en hvorki gleði né sorg. Í stað þess að laugast í sól og sumri hans svelgur loftsins korg. Í borginni sefur hvert barn í náðum sem borið samlífs til. Við mjúka svefla og mjúka sængur og móðurhyggjunar yl. Þau dreymir engla og dýrar krásir og dásemdir hljóms og óðs. Meðan hann, þessi sonur, syndar og nektar, sígur hvert fingur til blóðs. Hann getur ei sofnað, því sár kuldinn, en sulturinn verði þó. Þeir naga þeir tæta hans sál í sundur og svipta hann allri ró. Í hugsunarleysi höndin kreppist að hjartanum, blá og rauð. En svo höndin vilji við hjartað segja, æ hver vill gefa okkur brauð. Hver hreyfing hans er sem gráðu glíma Guð hann er líf hans skóp. Hvert augnatillit sem stálbeitt stunga, hver stuna sem neyðar óp. Hann á engan tilgang og enga framtíð, því öll hans barátta tál. Það vefur svo upp eins og eitur naðra sem átti að verða sál. Hans lögmál er hatur til alls sem andar, því allt er það fjandlið hans. Hann lokkar og svíkur, hann lýgur og stelur með lævísi dýrs og manns. Hann þekkir ei síði hins ráðsetta og ríka. Hans reynsla er eintómt skarn. Hann sparkar í heiminn með þrjósku frelsins. Og þó er hann saklust barn. Í horninu dimma hann húkir löngum sem horbein úr spiltri þjóð. Og hljóðlega seytlar úr sognum fingrum við svívirta fornar blóð. Hann nú rúmlega 11 ára og ósköp stuttur og mjór. En þjóðin mun læra að þekkja hann betur þegar hann verður stór. Ég finn ég verð. Hér sit ég enn í sömu vanans skorðum, hve sárt og djúpt sem tímans þyrnar stinga og leita skjóls í löngu dauðum orðum. Ó lífsins kjarni, nær á ég að springa. Ó nær á ég að sundrast, þrjóskur, þungur, í þjóðarminnar brjósti fullu af kvíða og stökkva síðan endur fættur, ungur,
úr eldinum og láta höggið ríða. Ég þoli ei lengur heljar mannsins hola og heimska vald sem aðeins kann að deyða. Ég verð að brjóta það í þúsund mola. Já, það er höggið sem ég verð að greiða. Ef vítis logar hinna gullnu hringa sem heiminn spenna skulu eitt sinn dvína. Ég finn ég verð að springa og fæða að nýju alla veröld. Gerplurýma. Sælt er að lifa fjallkonunar vor. Blítt lætur í fuglsnefinu, ástarinnar dyrrindi. Enn er ljúf sár fæðingin í mó og runni. Skurn brestur í mó, brum springur í runni. Vængjuð móðir er að bíja upp í ský, yfir landsins stóru vöggu, sætt sefur yndið mitt í dúni. Sorgum trú ég linni, mýrin saumar grænt í bleikt með vetrarnálinni sinni. Sóley í varpa, lambagras á þúfu, prinsessana speikla sig í pollinum. Og samt eigum við að deyja. Óttan rennir tærri döggu á bikar blóms og skálar við hana fjallkonu. Hjartað í litlu elskunni minni er glatt. Tyllir hún sér á tá og gulli og hlær út í bláinn. Hneigir sig og segir, ég er fín meyja, segir hún, og vil ekki deyja, segir hún. Ég sem er dóttir konungsins í Bláfelli. Svara ég þá, komdu til mín, kindin mín í vindinum. Þú fegurst allra meyja. Brum springur í runni, skurn brestur í mó og aldrei skulum við deyja. Horfumst í augum, fögnum morgun hvítri sólinni, laugum yljar okkar í dögginni, byggjum fríð. Leggjum grasið undir vanga okkar, vermum frækornið í lófa okkar, stígum varlega á moldina, byggjum fríð. Borum fingrónum í sandin, sendum vísuna út í vindin, speglum okkur í hylnum, byggjum fríð. Reykum fjárgöturnar, teljum stjörnurnar, hlustum á silfurbjöllurnar, byggjum fríð. Göngum að leiði móður okkar, göngum að leiði föður okkar, minnumst hins liðna, byggjum fríð. Tökum í hönd systur okkar, tökum í hönd bróður okkar, lyftum því sem er, byggjum fríð. Lítum í vöggu dóttur okkar, lítum í vöggu sonar okkar, elskum hið ókomna, byggjum fríð.
horfumst í augu, horfumst í augu gegnum fjarlægðirnar, horfumst í augu gegnum aldirnar, biðjum frið. Maður hver er mold. Hljóðlega flýgur nú hrafn yfir skóa. Sáran þýtur í seli. Hnígur senn vort hold. Maðkarnir nálgast á báða bóa. Eina vonin er evi. Skáld er skamlíkt mjög. Orð þess sem gári á öreiðu þagnar tærist og deyr af trega. Leysast upp vor lög. Reynt er á þól hverar einustu agnar fest hið forgengilega. Þar til eitt kvöld. Sál mín er líkt og stjarna, ofar öllu andstreymi lífs. Á himni minna ljóða tindrar hún alein útaf fyrir sig. Hjartað mitt litla hlátur mildri bjöllu hringir þar út í sumarloftið góða. Allt er svo hljótt og enginn trublar mig. Þar til eitt kvöld að harðri hendi stroknar hvelvingar mínar verða og stjarnan sloknar.